Monene na ebe kora nkonye ushuhuda kwa abantu basembe bagotobaga konga ne mebere bakirete uniform abenge very smart abangira yaba abangari te kweli kweli na bakanoje chisuti ne chigoti wako sawa meaning wako sawa sawa. Abraham yotagete oche nare kwari gani abashimiwa
egere bakwana senge nchongibete mheshimiwa Nyambati uyokurie kiroki bugavana kurase county ya Nyamira igare bwanko mwacho mutegereri igotor live radio vuna 102.0 FM radio yoko ya chiri kumabusi by the way aso koleta na mangana ye kanisa ebono na mangana ndo buna yega yabarai ase ege pindi kya barai na magendero ngotegerera muluma barai ba kwana kurwa ngotegerera mole sawa ndate mbangeli tuko no mheshimiwa Nyambati egera chiri digari ara bakwane lakini asono tayetengeli bagabra mbegere welcome abana banyasaye abakasa banene nabakwani rindi yamole ana igumwa kora igamwa saso gake omugani yakire bi yamole ni yamona sana tatengere bageriga your excellency incoming governor Nyamira County Honorable Walter Osebe Nyambati Umusacha Nyambati. I want to officially welcome you here. Aigari yabe asitubwate launch ye kwaya ya ito awasendo na nje member governor no nyala ale koliye kirogokeri na nje noyo mo baba bwata ni kanisa yeli yabe na ndo no ase kwaya ya ushuda tata ko taingambi ya mono asenge nje wanchira nete ogachagaiga together with your deputy governor almost daktari for the first time to gutwara muda doctor Nyamira County ora deputy governor elindo bachagaiga batoserio bintu ebintu babwana Nyamira County yaito unabana guchikagenda chinya gitari chinyinge tumaiti tiganda aratigerayo wana ekwayo ya ushoda asobenye tagete kuba umugano mwinetu igabwa tabanyina unamwara rwegaiga bagakamba bere unabachi bara bake kanisa na ubaro bana banyane bintu binge bara astroiniri babinyorire ndiyamana sana bona gabana ngaito nigure ekwarega eganga tobwateka igala no launch na after to launch yega tutagete gosiruke kuruma yaga igantu achagete studio ye kwaya ya shooting ekobwata chibicha na ntuto bwata kamera nge webulechi tokobwata une CD abana la toko launch into tweka twebwa terete kirege ntuto akora kirege ntuto akora bona nkitagete gukora une kwaya ushuda ntotagete gochogosia igato twale studio ya recording so that nanechi kwaya chance chiregaiga kera chitagete ko record chaja twachi korra services aiganye nkali bagaba ko gendare gatuganye tawo mugabana elindo to wore studio to aja twa record bosa bona amangana nawe atana arayo ekwaya aterire iwantagete korari bageri elindo ate umumurana abakingo tingesege nkongwa sama tukama tambe ana banga bwata sana bakabona tumaye tugasole mire Ruben matara kiabo barande ya kera chiraiga ale tabaga ni bagavana musani onale twaligi nera chikura lakini rende ekerola ikagati kaboraiga tukagenda interview na abatebeti nganyora ngunyira matemu mbwire mama na sala ekero twakora mbora gukwa bwiro matemu gakina ndo so wanja ngatrangi ro kirasi umwakondo na ndo chanyandre wana nda 27 yaro na mata itana ukambani umwako haro ngora mubwata sinde yingo mubwata sina ino na mwata yete kwa mbwata si ngama na mare gaiga nera bunare gaiga buyaiga eke to mwakere chikura chinyinge buna tutana kwa mwakera ta kwa mbwata kwa ngenda Nyamira ali emiremena gabe chiko bakolera gosara isa kangana no bowaji marinje buo ya almana ko urumo rangu nje tinganya na ngata ngana wale tra no mutange kanisa ndamana wa mento kibo tiango ero bageri lindo no ora tabageni happy sabbath abantu bamindu beri yabe turakwana ningo gasomole mbo Yesu mbiye muri mwenzi mbiye mwende nanje tiga mbo mutangani gote binyasa mbiye mono kwanza toire afingia teligo tikiko kumia toire afingia tu achire gaiga ya kabere tiga nanje mbate mwenzi mbiye mono sokonyora chinga kina gochese kanisa na bange batali goche kanisa lakini nanje tiga mbashukuru ngambi ya mono sogoche kanisa tumuri mukora ndekia tiga ngira neli na inde abagende baitu bachire gaiga
His Excellency Walter Nyambati Osebe uitwanyi tukumuroko musacha no deputy wa munyagitari Dr. Nyakiba nabageni bande batane mune njoke ndote yamugeni tumbu yamono tigantebe Your Excellency mbiya mona sogocha twamwete notice igoro maroba nali twamutebe thinga obeto chali yabe tubasuta chabo gitutu lakini okora no mwobo kare ojire gotali mwobo muya ngimugukirira kusobona agende tali mwobo muya so lende mbiya mono Your Excellency asogocha gutokwani iga nche enkuru kukibo iga gondeka Hello iga gondeka tucha kerensa igoraini omonguno ri pels onoyo mwabo tata oyo minto kabisa olima anti yane monyi wete musubati ominto karaga achiri kumugwania agacha iga gaikari Museveni lugorali agatigalero rosirigesa kuoro takoreta biya alikaroka ndo wadisto kumubeka musubati ominto ndoko olege ku Delvin olere aro kokore se radio funeje nera agacha nera gari Kenya nera gakwambero na nero rosiri umutio oyo kuna goteba ngandu anisegi umusubati yabwate ni kasini yane nandi tarakora gutwakana Bueno, aquí como mokora. Aquí to como mokora como mutiga igo. Ego tiya bo getengi ya iga musubati mito kokora ki. Uko musibeli. Bueno rende tigante ebenga ga iganche igondeka. Asamangana yo borai chikuranchire mutuga iga. Abantu baminto mutantana enerenga ki twanyore tuguchiko choro borai borato konye. Your Excellency Skuru yere maiga yao ga ige kurukuri ya secondary kwana gocho na ndo kwaleta pake pass mo ajete na Ruto mbuya mone sega simo akole tengia Skuru yere nero ya tangana se ward ye to nero ya korabia no kwase ekunde sub county tengima Skuru nero ya tangana secondary Skuru ye iteye Skuru yere no na ga ali na bakora ali swali tenga kitutu masaba something ense mo na bakora nyomba nero amabati atalibuya Nangaine riri. Bona nduwe karumwa ko chamwa ko ligino ane matura tubali ga bagani baragenda. Barore. Bas ige skuru ene takero kokonya. Angensa iga asinara kurukuri Kenya asitobwate dispensary sabantu batu bakurwara ekabona daktari ke kobwata. Dispensary yu eri kirenga dispensary lakini one watchman teyo. Tigabano munyagitari. Gosibona ngona muri mwaru Bas kende ngeyo gakoreteki bono daktari no ara au munyagitari obwate bakatsinya gitari chinene era undiye onye toko chora Nyambati utato kubatebye kenu ndito yokanda tenweki eto kukurira ga karoke sinya gitari eri esaregete ero sigwe abantu onye gokanda li Kenya sinya gitari yasinya kwagenda keroka tugwana ine tukwira na magaga kenyerere ndubwate teachers training college wonde kwagachwaro lakini muntu yokutubwateli lakini bono gavana karago cha kobo mugavana nande na una tebanga na rumutara matinya kianyingi mar nyamiro yo kanere tabwatie university naro rago tebanga rasi marete university arali Nyamira county tuchinarete university nyireke kenyera bunto ko teba men usebono gaki ni bagandiro bodo membro gavana bono nayo ko tore skuru tubekire university ororo tita gitingire chisa chintambe tigan ngire chinga kiechi yo minto maeche maeche nju oya karo kuri gavana abolire oya na rato kuruani tigaba kwani alia igoro mucho mugi mamba sega sege ngai barule banga masase yesabate bya bana babuire na manyinga yengondia itegete abagaliraya bakamororaga yani ngeterane tukoria matara liarenge ngakimotali batara igalende
abagalilaya abagalili abagalilaya bakamurora gakogenda iguru. Happy Sabbath, happy day. Samarieta onkoro kwa maechi na ina no mulisi ndegwe kanisa ya Nenya Kongo SDA Church na gokire sana goika kanisa yeri yabe asenge njo yo kwaliga ni gukoyo minto Mosiko Kibo no Mosika Abraham twegokire sana goikaga igaseli tukoria lero ni nyancha tamatera na samatera gotorwa na hongotoka na ande mwatera buya nya mono ngaki ngaki ntu abantu be kanisa abantu banyasa ntotakere twale menu ngaki totwaro mono naki mono ayomo ngakiye nenga kitogo chigachora abarai nyasa ukurwa nyasa ina role kobeka mabuto bana togo soma se Biblia gocha ne round ya ikire ngocho tole gachora abarai Nyasaye ni ntu agotumye kyara togatebanga ebekero bya Nyasaye sense ye ninyo ni ntwe tigatosaba Nyasaye atomo ikomo ya tochora baraya baya baraturae na intulende gotoko na gosaba toko na koriori nchobuna nchomo yo no gokona konganga omusacha nyambati na bara isagoto gende ya se county bakobwatro ne deputy yae nandaga ko bambali county takogamba weka wekatomo musigajo muya okorokwa okibo onye to wakero okibo chikura lakini korocha ngano cha nyambati onye ko tagata nyambati awe effective asegasi yayo mwa okibo teganya saba senie na abagana ire gusasimo ku yaseli tukoria rero tegamo na saba senie ndiano omulista batebe dibia esauriye chinsa bagana de gosoka igona ari kurangeria uyo minto nere oyo mwarafu gaba nasoe nere uguratwara botasana bwikero giki bwati bitina uyo minto Frank injura ro batebiga ki gwatiga bano gusina ule edakeya Mugavana deputy pastor abalisia nechikwaya nesukuru na abakwanire mwensimbi emule byamono sana nche Frank nkande inabwata sababu yogote balieta geko garanda inga gavana buone yene maga yesukuru abo igonta gitekona chikania singe jonate biwonga gavana ngo sokare na kwakweli ngo sokare oyo gotebanga natiga mbara bagotebanga umubugie mbere aligie kigare egetie kigara kore gendo kieke atirerie so bono nere ngono gukerigiare na nje ninke bwatere tase nke bwatere talibo ni gonta gotebanga asobosera ni gonta kwego kiasengencho musani one na ndo mugavana nyambati atokire karana ara mutingete segi myakende lakini nande nachete tugakoro kubwatana asingenjo nanyorete ngano umuntu bwengenjo nande ni gari ise bantu gotegererare na maite gukolichira ngombe isiko gwakama onye gotaite komboli mboli karare ngo muchumbe na babwate taga twachi application chinyinga kero mugambi oroteria ngombe abite isika kulicha twakamnyokire bakamanga ali twagenda twachikona kuligi gendo kieke cho bisi che education lero CDF erararia tombega tali tukumnyoka gatwikero nonye bakomuroko musacha no musacha ale nkoligereria aroro rubware na ndo manya kugani kwa bantu nginta gitagoteba igambo getutu ni gotwanje tuko kwebereri gwe style gete lakini ino nabantu abaya igonta gitako bateya magana gayeke gusi unanda chibogeni nge gungeni konjiro jina akorire gendo kieke na tamire kogendo bogeni rio kate na kango konyenyeru kwa gwendere mai goire buye gosere bobe umuroyo noyo nganero manyete mechando yaito ngana bagutulita na ndatokorire gendo kieke bera seino ngana yakabire abantu mbali bakono kuminyoka nga igwa mbora mumurumo nene ro tangire kunyomerwa tiga bayinyori kubona ngana no bwanyu mango je bari bwakoraki bwaraba asekerege ma omugambiro akorite gendo kieke tutayete goteba iga burayi mbwanguru kaeki go bari ogwo nabo bagoteba omuntu bwatu chusi umuntu mungaini nero mako gendo kieke obugambi ka koreta mangana igo moroji ngana bwanete obori obubwomire nande kero kumachikorigereri kero bari na daktari ndiro ligo ngokorire set yebinto biri tokorete gendo kieke
Butambi ni gutukurira igoro ye chinyagitari. Lero munyagitari okorire gento kieke ochire. Obori obubuomire. Beke kaeki go bori gento kieke oro obuomo. Ni gonta gete goteba nga asenga kieye moto eribaga mumaite ngano umwana omungaini inde nakora amagendera ekenyoleke ndaraba no mugambi. Na lero ni gonta gete kubasaba keronta gete goita bote. Ni gonta gete kubate ingo mugambi kero tuikaransa twagambire igoro ya mangana aseito. Na bango assurance nga ebintu mbiya bikorete gendo kieke. Narenge kubasaba tokoboko tubwato mugambi okoboko gukikaikiri yabega nande mami nato sinye komoleta. Bia mono nani nabasabira maya chinga kimogendere tugusaba sabira obugambi bwarari bwanyamira county. Bia mono gavana nagusabira asuku na gutachabogororoke. Bia mono tatebe tibia bono isauri chinsa ndende ko kore to mo debut gavana na rorato introduce yo mo debut yo tali boigo abantu bali twarenge timu ya Nyambati totenene ayene are timu ya na Nyambati ro jago tara basigari abange sana igo to renga ro gora kende ke kwa chandikire mbuya mono your excellency tigangire chinga kiechi asoko ko ali baga otoretero mo debut yo mbuya mono ambia mono mitokiwo abana banyasa mbia mole kai ngaki mwakira mbia mole esegine ndoro toro oyo raye uwe oye nero oye ningoliget vacha gokonyeka Torrance moya happy day happy Sabbath mbiyamule gabana wa Nyasaye. God is good and all the time. Mbiyamono sana kena nale gocha bono mambia na itere kanisa yana asende a member ikurukunye ikura SDA Church na batebi ngocha ande gocha bante nengo ikaigali yabe ba maiga balenga banchira maiga nyikuru kai bali maiga numo tagetia maiga nyikuru nabako balenga banchire ngo yana nyikuru mbaira maiga ino mbiyamono sana litanga ntiyangana libageri ntabi Nyasaye itombye mono asinge nchanya lekanetwa ikirega nchena hata yetu kumana wa no yominta Abraham no yominto kiwo una mubwate function yega lakini nabwate function naye ko genda kanisa yende kuchima wawalia ko genda bono yega lakini nabwa kumwanjikire se ita yega tingo chamba kwani manya ko era usho igombo benakora mbiyamono sana igongo endande kuchima wawe kanisa ya SDA ororo akabwate sadaka balenga banchire ngo ikama wali mba maiganya gali yawe. Asante sana tikante Nyasaye tubona natambuya mono asengenje tu aikira igali tukuri lero tuachire go shirikiana mona inwe ase mangana mubwate yogo promote chikwaya cheito mbia mono sana kana acha igasengenjo ya maskani ya Abraham Obiero masaya nda wuchi mwana mya sana no ara ne rogera mbata ano mwiwonale bata maskani na ronga tiganche nanda sengenjo mayezenga ngo nanchi te Nyasaye na ndenga korera Nyasaye gazi toko kusabira mwana mya sana na ende buna mwego nataka kuri yugambi osinaliya okiba kamubera keyo lakini wono ngoja kwenda ali Nyamira muko nyanjira moira omwega singi yabakonye nga nanda konye kanisa bona ye tulekomo yoka igona atebiri tukuyanjira ya sabato na kweka Nyamira tawenda komo Nyasaye wanja igo
na nchi na member ya Inonde ya SDA umwana wa Inonde gendo nkiriye kiyabu na gukore Nyasaye gasi ikia Nyasaye itono uburukumya Nyasaye itonera gotobo kimabusa nera goto abana bosa nera goto afye tulubuya weka tukio kotara kole Nyasaye no kumukorera gasi aye kumwagachira chikanisa wa support ibintu bile function bile chia matera ne bintu bile kana lengo muchumbe na ndete kuba nimbu ya mono sana abantu abo gitutu mwangete liba gamba korere gas mwangete liba gamba korere gas ngatema sina ekonyara okole gas kiagere estime yon siviki mugitutua including pasale yawe ene gasiana nkaleta nkabeka bagambia bangi sub location ki location ki division class nkagachi district kota itoga yabo chalia ne yende manga kaje district wele toka kole gas kalika bana bangi kigas abalimu abasikali kigas nkagachi kitundu bali mumanye tamanga nayo kalete pale tokoleta kurukimera itakite kusosoka maluko lakini keraje magombo kanya mwandusire mukabeko mungwana ndo ko bukichisiri mu parliament bakarusiwe so igakwama kagaje pale neli yakurwa Keroka kuchimochenwa Jerami gesima mosoveti ine gasia magokana so ntu atemeta okole gasi stokonyara tukatema kupromo kiskuru chetu igongo batembu ya mono sana lakini hasina kolete engi ya mono ne yoko gaje chikanisa na temeta sana chikanisa including ikanisa yana ya Nyaikuru kayetagora na nchi ngate Nyasaye na mbuya mono soko ngobugambi nkagache kanisa ya fresh new igo ekero tokole Nyasaye gas Nyasaye auto suseni igona nchina kinabo ati angete gaiga na nchi ni ndu no siringi yemo no nyame chango tianje iri ene sadaka so no italia sadaka tali mechango ke mechango ntwa kaniwo jine sadaka tuacha iga sadaka eko nyasi ninigo igo mbia mona sega simu angete ko bakorera buno muchumbe bono igasiende kuligitole yobugabana nari yobugabana 2017 mukanga chikura chinyinga abantu baminto ko batembe yamono ekyagera Nyasaye ne okuru bugambi wetera simole nkanyora chikura chinyinga lakini tokaiweru ngande ngakiya ikire yechikura egasi yobugabana negasi enene ekerole gavana igole president ye county ekero governor president ye county ora chigasi na kolete ugande tombale ora office na gachete ugande nya gesimali nyagitari na gachete ora chibasi na golete gaiga chinyinge including none ligo maiga ligakano nyambalia tombe nyakongo omoya chinyinge Nyaikuru you know we worked hard egasi yo governor igera nene ekiagara gole president ye county ye ito ya Nyamira iwata bokon Nyamira ye ito iwata bokon enyagitari mune mwatebire tubu atigas tiri kola gas bantu bitu bakule asenge encho kinyagitari kiri to kola gas muna toja koswa umwako uyo Nyasaye ujabaje toswa moto sabena ni moto bwatisi ya toko make sure ngatu akeya ni ya makoli seita asoko make sure chinyagitari chito chons chia kolere gasi enyagitari muneye to yekini to agache maternity mario ga bororo to keya ni ya makoli wantu bitu bakuli nakina chorele mu mushimi wo ito Dr. Nyakiba abe deputy governor aronge ya mangani chinyagitari asinyamire ngima nyagitari ya for example ya Keroka to yekini ewe nyagitari okole gasi abantu baitu batiko under 10 week
Inkianto bwati wesa chigo chioro. Ingo kumuranche this time mtu tuguto bogambe naende. Abage tutu bwati mechando. Tuwata na chikuro chetu. Moyo yonke ndeke. Omo twanya tuwawiru kerengaki. This time weka to change. Amangane chisemi. Naende ndeta kureli mageli ngene school yeito yeli yawe unambu ya mono asengencho yakora buya. Nta tewe principal yeito na balimu na abana baito na bayibuli mbuya mono. Asengencho school yeito ya torusi obusoku. Na monta kiti school yeito chikora buya igo. We want to improve these schools. Towe keto cha kiti school yeito korunse kurunasali towe ko musingi omuya abana baito basoma buya. Nyamira na yoke county manyetenje Kenya yi etaga kitibirasi bya ECD na yoke county manyete etaligeti abali ba ECD basomya abana baito kurunze ekyanya ntoko abana baito musingi omu yakorunze njira teye baraja bakora bya gukigoro onyamba bati musingi omu ya Nyamira na yoke county manyete etagwati none university ase chikaunti chionse unatoka swai umwaka uyo weka to chake university na to chaka na wankanyala asimwate abantu ko chaka ubuli momboyo nero auka wali chikaunti chinde chionse Bomet Kericho Kisii Homa Bay what kere ya mwana wate university into tweka totobwate university no mwete chisemi na chige ntekenene into keje tura abana baito kubwa chisemi ekiyagala kero mwana asomete akenyora abana basomete ekenyoro kibura boboro ekenyora abana batasometi ekenyoro kino mechande no bwibibule no abalebi bale no chinkondi chire no chindamwa no boro kere nteke bino kere ekera mwana chisemi na chiko beka abana ko beleve yemo omwana bw'omutaka n'oyo bw'omunda ekera basometa bako ekiko bako equal onyine omwalimu n'ayo bw'omunda osobo omutaka onyo wate grade yekemo bawakanda se iwo ikatubeke ekisemi tukibeke manani buna towa swaiga kechibese nchiro ubwibuka boro bwikakere skuru ya Nyamira twakache birasi bya ECD na ntolika bali baito permanent and pensionable. Tuwe kamache turasichipara ne bintu nebi. Kakitari siasa atuacha kuba bwati siake ko to tembu ya mono na ndimo tuanchire to genda astoko mnyako chiabu na ndimo nyanchire ngende no kivu na era chiko liye sangi kurumata ali stoko na kushia so that next time mu bwate gento gaiga twaleta bagisangu baba bwati naende buna mwamu waligoro ya studio ye ekine kile nteka moto chokora asoko promote talent toko bagajire studio ye ino asema okora ko Nyamira bwati talent chinyinge ebe sports ebe matera ebe ki into bata basania bange ke ase usigaiga to ba promote ndaito utugira abunte ambu ya mono ingire libageli basabe moji mombwa chikura muatana na chikura chi this time tiaga kiko chiwe chikura sa moiga tora leto gama no muto konya bantu banyamira inchina humility aliga inkaiburu aliga gento keliga konya na leti muisi ko yabarugo okima kaki mutagwanja munyanjire ndato muisi ko abarosiri ndagira muri wasabana kaki mogo sabila nyasancha mangana yo kya sana ko rubo gambe tiangela libageli introduce edubioti yane omusike Dr. Irene Nyakiba uno munyagitari omunene consultant okosomya university alia osomya munyagitari abange abwache gitari cya cyo colleagues na moira matukumi amoto buna togo soiga arongea ni nyagitari cyo Nyamira titu arabokora lyo buya amario gabororo tokanya amakuri abantu boito elio tutwara abantu babata afingia bako productive ninyege netenga goitera asare Nyamira nto yakonye
tokenya makuli na tewa ne na tu promote abantu baitu yo tia mweli bagabakwani takeya moiga inde mutu anchire togenda gochia bosto akogenda turo sadaka ya itoiga tumya gochia abo mogwanja bakwani ngaki barenga banjinga dotinya kiwa bakwani ya daktari abantu baminto nabakwanira mbiya mule tokwanira na linkole mabona twakwananiri. God is good and all the time. Now inche ende ko mwenge je Dr. Reneo Nyakiba njene consultant ya medicine department okuruka gynecology njena abo chikura 2013 chikakea Seito West Mugirango eliria kabiri 2017 Kabori chikakea nkachikorie eliria birengere eliria ko era tole sepati okuruku UDA na Walter Nyambati nganyore philosophy na yemo bottom up economic yani tushughulikie abantu abataka erinde na baroba kine taibali bagushughulika ukorugoro chance na kerenga ki gavana ne yemerabe gavana nchiko baibere inje korurango galia abantu bamintu batebire umugirango osabagirango bagambire maisha y'abantu terigo chenchia oyo bono rororo okuruku Amos Nyaribo ondita moni gaki ege kora nama yesa mangana nyagitari buri mwaro dire amaliyo nyagitari amangana ECD iga mwaro ro kora kende mogoje para mwaro ro kora kende serikali ya Nyaribo ese bunyagitari engo murwaire mo kwira nyagitari enyigo yanga lini lianga enkoro yanga yaro kwa na multiple organ failure mwaonjokera Nyasaye mwate Nyasaye kora muno koganiku ogwanja kwa koreki mwate bire na mwamurwanereire mwamuire tenwek ya ikiringa kimogo tena tigati moke ina ile serikali ya Nyaribo ngatimoko yerusia inwa bagetutu mwanje te namba 2 namba 3 namba 4 na ene ntwa bagirango twa batigera namba 5 muna nje na bete namba 5 nje na Walter ndumweka ini ntogenda nyamira gari tokambe kende lakini omuntu moko bikoyo omuntu tagite echenjiebo tororo rugambi bwo mugetutu oyo nero mugetutu wojigosiria amangana yo mugetutu no mugirango imeyanyamira eko era botambe yoko mugirango kwanike girango no mugitutu okwanike gitutu lakini oyo yabwate enkorengia bona ga ikange galia moise komo bwati sibuyaga mwanje number 1 moko gwa matemo boire boikana inu monchoke mobadilike moligi number 1 moko ligi number 1 na inje Dr. Nyakiba mobwati siye sokoros nyagitari totiye koira abana abantu baitu tenwek manya bali bakwenda tenwek imbali babwati kibesa iga abantu baitu mbali bagokwa batabwena tukokwa eitokuruka avoidable death tonchore ga iga nkorega asiengia nsako korega asiengia na Walter onyore nere governor omugitutu agotogi una kani ore tire change omugirango atige kwa bo mugitutu ako atige kwa bo mugirango muna bona tore combination nje no mugirango ere no mugitutu nje no catholic ere no SDA igotoro jigito go sabachi kanisa Jones Nyasaye agotokonya kingeze kia ekenga kia ya igete Nyasaye atebete na nkogenda ore ngokuore na basabete baka kamentu 15 years meaning moise goto sabera mobe kama sabo noyo no yorengerere tibubi na bago chencha abeke toso ese kiumbi kia Walter Nyambati eitogo teba obugimo buya mbono igogo gochukwa katare 9 akamuna maisha ao na badilike obugimo buya mbono mbia mara sana. Asante sana. Mbia mono marai. Mbia mono sorry. Ine omongwano yono musani one. Oyo korukokio. Oyo no muntu muya sana. Enga kiendo murai tari skunka. Lakini wekante ebena surely oyo no mongwana.
moise komo chora na intu gari na boto komo tegerere ke atebire na kentu getenga ne rigoma twaminyoka nje na acha gaiga okobaro musani ni maite na gisesa ngori giara lakini maite abantu mbaro kuruka best friend nje na abasabire ese nkorochie ino mwarrabie motoretere kijane ke ese UDA kirigeta nzo ngo tusumbua garia tokore gasi eka no mongwana mbia mana sana. Okay, mara hii bro chire sana tukitoka na sereka ya moyo kashara abara ibado mbate bati bijaiga ngakibona mwakirega mbate bati bijaiga aye bethingi ukirira mbia mono esa ulibona utete basaberwe pasta na yari pasta tale go chara tu saber batara rukende ose ba korba mai utabe ndogoro ntama radio na ikwa na iwo magania kwa ke tutoro kiane ne ya daktari gaiga tiango ke tutoro kiane ke sinie sadaka ande wote mara kwa mwante tinde moja gonjika buya kala moto tageta osawara waki sawa tigamba tebe kikabana litagana solo chakirambi yamule yani mwaji ko nyumu abea maite nyaje ninji bese ngoro musiriri mobe gango kira bona sogo chakira rende omugaba noito ojigoswa okoroku wortango anu mugago ka bete namba ibure mwali kumutuma aye soe gwani maito chigo chako yosiege tenga maro mukororeri umuntu uri namba tunero ukorega gatumoete bona untoko mukorori na era ita soe gwani ya kunya kubori na ari tumuira ni namba tunara kabere okorire bya solo chakira otoire shilingi 1020 nakima wateba maito maro timbea ile ngala toire 1020 ne account ne ngale asogo chakira ka toletera marongo ibere gako be gabana ta toletera milioni 2 usabano gake. Thank you very much. A deputy yaye na iguna Raila na chole running mate Ruto akachole running mate na gavana o Nyambati na chole running mate akira running mate ya Nyambati yaruko Nyakiba ndoiwana ine Dr. Nyakiba ate baranga Nyambati atanga matuko 100 chinya kitali twagachiro igo Nyakiba to twagachiro maternity agachwa abangina moko igubuya moko gokeregioka a deputy yaye ya toire siringi 10,000 bakoiro bogabana 1,100 tutaiti kuresori. Thank you very much. Hapa sabat bantu batara bambia mara ndimo manyite nyambega gisesa nande nongo bana ino mbake kanisere mugambi njenonde chama ya mona Amos Nyaribo lakini abaga tutumba ikaransa bagatebe candidate ya bayo governor koruwe tutu no moske Walter Osebe Nyambati kusaba tutu wateba wala linde karaba tebrego mwamanyana kibao kala magana sawa na nje na musindigisire aseyetero kerikia bwate ne chiribusato asante ona watewa domo muro nere muro chobere keboye embu yale nero tebre ngaba ketutu kurwali ngaba no watira bagachamo batebre ngaba nyotora abantu bange batebre Nyambati bago tebeti baka nanje na tebre naye kana ko endero chibose owosiri sana siringi 1,000 kwa kimala teba. Thank you very much. tosekere chibese no tosekere besende no asengenje tolwango wake moto abere to moto sabere lakini abana wali barali bisukuru mbuye muri abana wali bana habari zenu. You guys must work hard, okay? And we're proud of you on what you did. Tigamba chisingi chiri bukumi bagoro mugati go barali sawa tomo yo mokoro abwe boy gocha pastor. Hey pastor. Aya pastor chisingi chiri bukumi cyabana bali bana sawa na pastor ndo nsabera yango achingi chini bumere yawe kera maguta ichine kiao mwande nambo yana ere pastor ndo kasa na daktari moment ile chini bumere tai pastor yango wachire ichi hata kita kiawe chini bumere sawa bila mono sawa tusabele gaki
Gusabatole chinga kishine chamasobo biya mana sogotegerera muya tatanya sawo twanchete mono obonene nesiko nebyao bono nawika kale na kale biya mana sengi nchawagani baita batu talaire nako twaebisyu byokutosira na kutosenia asi chisadaka chao barure kira yo mutangasiro kugani kwaye nande batebirenganya sawo muya tiba kwiba kwebe kasa mawakao ikiara nayo kuruburai nekegora twatenene gaiga muna basumbo bawo asoko babeka asoko bawo kwao muna nyasawo muya kira ba kurangalia litukaselinde ubategerere no gwanja kwao kole kase bale twaboli boigonga na inda senge nchibabwa temero beli menge yelituko Yesu twasabira barusheri bigocha bya kerengenjo ekero bagwetanchira litukaselinde asenge nchuko na ukwana abana bawo chinsemo ao Wanyamboneko bakugenda uchiasa ao nyamaiya esa wagende amana barabwa twasabira obuyabwa abo baisane na ndoigere mpaka chinka chabo oerege miremo y'amaboko abo na wetani onsi obanyura soborwoti bwabo buyabwa bakoleke twasabira Kristo Yesu matorito amen. Kutoka kwa wika sesemo ya Marandia Pastor Richard ajibu gari standby nyanga igotora live wetra radio vuna bana 2.0 FM mwaje mategereri asesemo ya YouTube ogotora buna Vuna TV 102.0 FM egere onya record stage magana yake ndrete live 1-on-1 ase ogo samo konene Pastor Richard ajibu tumaitia si kwa ganda gocha kindly karibu sana otoletere Amarandia then from there to gandre no morobeli tumana ko gana sesemo ya launch nari ka utaito kubatoka egetoro kya kera kurire kubatoka tomali bakaria bena soke okura abantu banyasaye nabakwani imbi yambole mwanzi biyambole myende ntwanyi omwakera tinkwechura niri iwanto mire na Dr. Emily Kwambuka Matoke oyo kora kuliberera nango muchango ayibechi musano ngati mwabateba biyamone gaki mwana goro moseseriwe Biamano togoroka sogotero kwenge Baba 13 Bakanya saumo basolamu Bakanya saumo sesini Betu wabiense Mubake mogado igoro Mubake tata o mwana moika amen. Baba tena Mungu wetu unayetupenda, tunasema jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya umbali huu ambao umetuleta, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya wageni ambao wametusuru wakati huu wa sabato maalum, na asante kwa sababu ya sadaka zao ambao wametoa kwa sababu ya kwaya yetu ya ushuhuda. Tunapoanza ibada hii tunaalika mbingu uweze kushuka na kukaa pamoja nasi na kunena nasi jinsi inavyotakikana. Mapenzi yako yafanyike sasa hata milele zote. Ni katika jina safi la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Biamano yatorole nande nsemini tokogenda ase ekibungo biamano bano tutuburango chibibilia chaito tubore chibuku chaito tosome ekitabu kia Yohana 3 ekibungo kia 5 na 3 tosoma egotebanga embenigo ekogusa ase sorry 9:8
9:8 igegoteba nabo abagisangio baye nabaria bamuroche ekera arenge omusabiriri bakabora ine oyo tariere oria orenge oikaransete gusaba mirole nabo abagisangio baye nabaria bamuroche ekero arenge omusabiriri bakabora ine oyo tariere oria orenge oikaransete gusaba amarikayi nagareiwe n'omurandia totene no gotera namba 264 ekegusi ensengia abokoko enda igo moteri nere ensengia kobua nabagoko gende gototene nere ensengia kobua totene kainde totene toenda sobamo nere ensengia kobua asukwe gero twayerora tatarigo atuganyete gotoro seria obomenyo sengia botambe tume ranenge wengia sengia botambe tume ranenge wengia asitatu muya legoro natumu baketo motoye aseke wakyo banchani nevisyo atusesenire sengia botambe tumeranenge wengia sengia botambe tumeranenge wengia tusabe ya tata nyasaye itu mutungi mbia mono asingakie chiga nyasaye watolendera se wiki ngima twamanyire nga twatalira naye Kristo nandega twakire elinde elio tokero nyasaye tokubwe nasobosi bwao mbia mono Kristo asinge musangire kanoyo mbia mono yekera kwaletera abana bawo selitsukeli asobosa asima kinga kiturata nandi gusasima Kristo benaintwe no moikomo tento tolema ututangana asonzi niga twasabira yayiga wetera sa Yesu Kristo mutoli echo amen. Pia mwana bana sana ndisiga kiechingia bwana niga twale konyora abadikon abadikones bagoroke gocha ekine chinga kinaende tokurwe byego kutyasi nyasaye igachinga kiechi kiwango badikon na badikones na bangetole kiyoyo magoroke kumuranje kiza cyakire koraso bwangu hotel to bekero hotel da wisadaka machora njuwango batiko nina ibona mwage na dokanesi machora bioka mwaka rabwengo
ine mirimo yayi niko yayikire cyangwa bangu saba tusabe umuja tatanya sambia muna sekokyo bagima nana bia muna monene asoborendi gwa tokonyiro twikira se ikambesende yeri yabe baba monene kala tula soyi mebuko tokurwele biego bila kore minoma se nyumba yao bakuru monene basenya batabwatyo inga kendo bas ubabwanje ninga kendo bakurwele okore byose asile tusi motorero ati kalimbara abono gose batiye mirimo obakuna gocha kinamba kianda samatero omotongi one byosi pine byao naye weka kwa vingete nayo gosesenya naye weka kwa vingete nayo gosesenya yetungwa kyao balishira makotonya makotonya bulishio raiga nyasaye one gotogie omoyo gotogie nyasaye one gotogie omoyo gotogie ninkinda koe kobyonsibire byao kerike wakeraisano gwanchani bwao kerike wakeraisano gwanchani bwao buya bwao bombeke nguru chaiboro keraringana no koganya bibe byao pi keraringana no koganya bibe byao pi 136 Tegoraro me goldo ya mire monoda me savamo me goldo ya mire monera gira ya la vire are si ara virama vokone virubo monene toma vages wekelero yeito vasangere sae mere moere bagere kero bogo kyana moba sobayere goika erio bari weva sangere si monene toma bagesi wekerero yeito vasangere rigesae mere moere tumireretao kwama kwaino kuya mogoro vaso asateno moko monene monene toma bagesi wekelero yeito
basangererie rigeshaye mere moere abamazumireretao wamakoinokuya mogoro baso asareno mogoko monene monene toma bagesi wekerero yeito basangererie riesae mere moere Maria sasa Bwana tuna tutore Maria sasa Bwana tuna hatuna ya yetu yote ni vipaji. Amen. Macheni Nyasaye Tata mbiye muna singa encho yakewukewima yamuna singa encho litukuli rero ekero turarora okoboko kwawe w'ekinguru n'obonene bwawe yamuna simiruli yabene kurima mbi wikaiga nambi yamuna singa encho gusini kwase turi twakuruirira singa encho gusira emirimo yawe twasabira amasini yabene nawe bantu kwawe kureka siture ekero emirimo yawe irakini n'eritaro yawe bakwe sese ni kero ya mama kana manene twasabira Kristo yoro mutolitu amena biyamana oyo twale kubwaterana ne raiga mulisia gororoka mumanyi tukwani bana ba Nyasaye bairire buya batagarariye buya biyamana na inkinali kubarigania no mulisia Thomas Nyambane ukara kuri gotiro bana ba Nyasaye biyamana nande kineti ngaki cyabene biyamano kingakie kiga tigatoyo mintaiga aliganie kwa yale kwaligania elinde lipasa sokorane karibu sana amarandia igotwaranya teneni yake asengencha magana majani gagendera tasembo twagania ngatika magana majia araera magana maiga ko era tumana ko gana samarandia nabe goto kalende ekwayera sembeo ya kuri gotera actually Dada kotani kana mko na subscribe nesikiza tune ya radio Vuna 102.0 FM ndio uko korana kwa gana simu yao messages rikasikiza space ulike 9520 iyo koletera ejingo guse ogotera kwa radio Vuna 102.0 FM ngono natora marane kuna si pastor Richard Ajibu lakini asabaona na rule kwa ya Nyaiguta Church of God umetene kwa yanga ande by the way ni kanisa ngushiriki igoma za nimbe timba tambu ambako nita Nyaiguta ni mona akina Kalen kaidili simama juu moto era gotera komo na wale babo Kalen mata na choya ni kwa ya ande by the way ngojeroke ya ande njina rongo atogari bangare te kweli abanga alete kweli karibu sana tumetiwa soka tena mwa tena ninko manyete na njina ngana wabwate siegere ekamere mbwate karibu gochaga ndio tamutuko kama tere ekwa ya Nyaiguta Church of God ne kwa ya enkuru sana mwangi na Helen ninkoroje asante sana basi kama mtu wote malita chira yake na ule rutu abanimba ruti na banka tumetiwa soko tera kwa inungura se mashini chire otera kwa inungura ngoja
karibu tubatukira gotera komo then baadaye tumenya kugenda wika sensemo yo morania. Kule bara
sana Nyaigota Church of God baterire sana ni kanisa bwato bwa mateneli yabe ushuhuda kwaya asobwa ngamono bakubwatire na mono sindio wasemano ekero ko lemeruko wote yatokanga na roro ko musada sindio biyamono Nyaigota Church of God biyamono Nyaigota Church kwaya ende biyamono asobwe kambaroro bakurangeligwa ende abandi bachaya mbawe kasindio yuko bayikire bakorire buya liya be ushuhuda kwaya ntegete mutene ni murandie nagotera okomo liya be shuda kwaya ngonta kitumuteri ni murande because now this is your church and murande no yino bareta gotera timaiti osana kongo na makoleta egere mwariganie umurandia murandi ka ukura tumenda ko genda salonge Shine atapokea tu,
kuba tebya minene. Wanafunzi wangu, naomba tunyosheane mkono wa kusema tuko pamoja. Wanafunzi huko nyuma. Wale watu sijui wako wapi. Ukumbuke ya jana, usiwe kawafukufuku. Niangalie pale mbele nione kule nyuma huko upande ule. Tuko pamoja, nyinyi naona tuko pamoja kabisa. Tuko pamoja, lakini hao wenye wako kwenye kifuli naona bado. Rujabe, nataka kuona hapa kwa shule kama tuko pamoja, wale huko. Nyoshe mkono kama tuko pamoja. Wapi mtumishi? Ndio wale mwana aliwa zaidi. Sauti inafaa kufika. Aya. Wilson. Speak ilionchukilia hali. Mwaka tena TV kanaende already awande waimwetia mwako. Matuwale tofauti. Hello. Sasa nione kama sauti inafika. Yaani speaker mbili bado sio. Ni sangufu. Haya. Tuamini, tuombe, tuingie katika ibada takatifu. Baba tena Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru. Asante kwa umbali huu ambao umetuleta tangia asubuhi kipindi cha kwanza, na tunapoingia katika awamu hii ya ibada takatifu, tunakualika Mungu wetu tena uweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba msamaha wa dhambi, makosa, hila, udhalimu wa kila aina, ili Baba tunapoingia miguuni pako tusikize kwako, tuwe tumekubalika machoni pako. Anza nasi Baba na umalize pamoja nasi, na tutakapomaliza hakika tuchihizi ya kwamba tumekuwa miguuni pako Baba unayetupenda. Mapenzi yako yafanyike sasa hata milele zote, ni katika jina safi la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, najua saa simeenda sana. Najua simeenda sana, lakini tuvumiliane, maana leo ndivyo ilivyokuwa siku ya kipekee, na ilibidi tuweze kwenda umbali huu. Kawaida ni kwamba masaa ya ibada yanakuwa mwanzo wa saa 5:30 hivi, tukifika saa 6 tumemaliza. Lakini nda singe njotwa tabageni numu yego twabate ogali rende chinsa chisuke gatola merani yake tinko bagekagetambe na nje. Tete kwa kambi ya munasaba geni baito abande bachire abande bara biyamuna singe nchoro kalemeli gusanga mona intwi nende kalemeli kugulinga na lenya sai nisaba sini sana so kalemeli ekwaya eitu ya nyaguta nyaiguta biyamuna so wanje gochene gusanga na intwi. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Biyamuna sana. Nabansi bageni balegati tona waliganira biyamuna chisa chitukora kona wanafunzi mwinalia bono cyabo cyekire kiri cyo konyole gento biyamuna na inu sana soko tolemerere tete kwira na seke bungo kilituko regetabo kilitwa soma kya Yohana twasoma Yohana mwinyolete Yohana irenga ndoje mwinyolete Yohana kianda urochererwa kalenga. Basi naomba mtu aweze soma toka hapa. Soma ngomulisi chasoni kibungo toka soma ende nayo wasoma soma sonangu yasinyire kubako na kuligia otogokwana ngaiga kokwa mumanyiro omunene Nyasaye takugutiga kokwa mumanyire omunene Nyasaye takugutiga. Ukimkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako hata kuacha kamwe. Haleluya.
Mtaniruhusu niwe nikiongea lugha hizo zote kwa sababu wanafunzi wetu kuna wengine ambao hawapati lugha hii ya mama ya kiasili hapa. Hivyo basi nitakuwa nikitumia lugha zote. Mmoja vile sana kiantu wata wanafunzi na keko anda buruka ni minwe yonsi kegusi ngeswahili egerekero yo makoleke anyole. Soma wana. Nabo abagisangi baye nabali bamorochekera arengo musa. Nabo abagisangi baye nabali bamorochekera arengo musa. Nabali bamoroche ekera arengo musabereri bakabora ine oyo taliero oli orengo ikaransite ogo saberera iwa manganayo. Tunaongea juu ya jamaa mmoja ambaye alisaliwa akiwa kipofu, na mara nyingi alikuwa muombaji, alikuwa na kila wakati omba tu. Watu walikuwa wamemfahamu tu kama mtu wa kuomba. Lakini siku moja akakutana na Yesu. Ile toke ile makao na Yesu akamuramukia maiso. Na karamu wamukia maiso akagoka aganza gutara kaigwete buya ekera kuna gutara abantu bari bamumayete muno musabereri bakamonyora nabwo kwegunga kishirani cyaye bagisanju bakamonyora bakabolinga ine tali omuntu tali konyoro omuko ngakiriyo yanyareka nago tararu cyakola kirege ntumnundo bwensi. Kindly, I want you to follow from your various fashions. We are in the book of John chapter 9 verse 3. Tunaangalia mtu ambaye alikuwa amesaliwa akiwa kipofu na kisha akakutana na Yesu. Yesu akamfungua macho, akaanza kutembea. Wale watu ambao walikuwa wakaribu, walikuwa namjua vizuri, walikuwa wamemfahamu fika ya kwamba alikuwa si mtu wa kuona. Wakaanza kushangaa, mbona leo anatembea vizuri? Mbona leo hata hana ile fimbo? Mbona leo anatizama hapa na pale? Mbona leo anaweza kutambua hiki na kile? Wakashangaa. Kisha wakamchukua mpaka kwa Mafarisayo, wakamwita mpaka sawa Farisayo. Walipomfikisha bare, wakampeleka huko, wakasema huyu ni yule mtu ambaye alikuwa anaomba na sasa amesema amefunguliwa macho na alikuwa amesaliwa akiwa kipofu. Farisayo wakaanza kumuuliza maswali. Wakamuuliza maswali, ni kweli ulikuwa umesaliwa kipofu? Ni nani alikufungua macho? Mimi nataka kwenda kwa haraka kidogo. Kisha baadaye ikafikia wakati akasema ya kwamba mimi ndio nilikuwa kipofu, nilisaliwa kipofu, lakini nikakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu akanifungua macho na sasa naweza kuona. Wale watu kwa sababu hawakuwa wanataka ushirika na Yesu, Mafarisayo hawakuwa anataka kuwa ushirika na Yesu, wakasema haiwezekani. Walisungusha huyu jamaa vibaya, wakampeleka hata kwa wazazi wake. Alafu wakauliza wazazi, ni kweli huyu mtoto ni wenu? Na ni kweli alisaliwa akiwa kipofu? Ngama eno mwana uno enu na maana naende na Bible tukaroma huko. Bible bali bakoba Abafarisayo bakamanya goteba omuntu oyo obeire n'omuntu orengaki omugima obeire omuntu omunene muboli bwekana bakolaki nabagoteba mbatagete kwebeka abo batenga Abafarisayo abengencu bakire nengencu bagocha nekirundo bakubulya manganaye n'obororo engencu batagete tatangaye ingeyo bano twabeire abashahidi n'omwana ona ibore twe na Yesu yakolera manene naende mba maetenga maende Abafarisayo aba mbale kwenda hamu na Yesu bakobo agoteba bate wabeire omuntu manene bakamurutira omusigo nonyene ngakina begoche yaika akarutage togo konya kwa bene wakati unahitaji msaada wa kipekee
wakati uko katika hali ngumu ya ajabu ambao unahitaji mtu akushike mkono, wakati unataka mtu asimame na wewe, kunafika wakati ambapo hata yule mwandani anakusaliti. Enga kingo ikero tegete kabisa omuntu akubwatoka boko urakongu owatinga inkonya ro muntu atene yamunanje kwamanya kunyana nonya no oliyo minwa ime kabisa nerega okubwatoka abayiboli abakamurutera gucia sawa farisayo nende igetamulia ngelegeta galaki abayibuli abanyene ibabako babasaidia bekene batenga amaino umwana w'iso twamuyibole tikarenaki karumuko banse kotana engenchero aramukigwa ntokora tiki ntomanyeti, lakini abayibuli bakamurutira nainde wana banyasaye. Yesu nero musane wekene, Yesu nero bwikura atenene yamunaye nabako babana bamini mwibwire nabarabwamo, lakini abana bamini mwibwire nabamo nainde bagutugute sesa inumoko boli chikura naboko kanga abantu abamini na omuleko makabisa mpaka nono murugyo mayako nyora rutite kura yaya hao nainde nayo koleta mpaka ndayo na nyuma ikini baki omuntu komanye nkoro ya mwenye abantu nyasaye weka na kiyeko gera kubu musani wekene. When you stand alone, Christ comes and stands by your side. Hallelujah. Na kiyeko gera kwene to komo woli Yesu abo musani wekene na kiyeko gera Yesu krama into the plight of your people. Ekrama itobo konguno borobwa abantu bawo, ekrama itobo konguno borobwa o agutirina airewika naye. Ronga kingo teba. Dato so ameke fungu 25 unatanga kwenda bwanga sengencho chenga kechi. Au farisayo wa Mose gasegiri ba muntu kanire gucia ba konire keneke lakini bono igwa mangana genderete. Ege fungu 25 inasema namna gani? Mstari wa 25 nasema umuntu oli akairaneria akarabono bayimukire baanze kuburi umuntu yo orengumo uko wameanza kumuuliza maswali ya mafarisayo. Sasa ameona hakuna mtu aliye pamoja naye, wameona ameanza kukasifu Yesu ya kwamba hana nguvu, hana uwezo, hafai, yeye tu ni mdhambi. Wakaanza kumuuliza. Nataka urudi 24 nasemaje? Eliya kabere bakarangelia omuntu olia. Mara ya pili wakaita yule mtu ambaye alikuwa kipofu, sasa amefunguliwa macho, wakamutebia, wakamwambia mwanya sawa gotogie, mpe Mungu tukufu. Ndutu amanyire ngomuntu iyo no manyene bibe, maana tumejua huyu aliyekufungua macho ni nini? Ni mdhambi. Eliyo muntu olia akairaneria. Yule mtu akasema anyere no manyene bibe, kama yeye ni mdhambi timaiti hiyo hainichalishi. Ngane limo na manyire kitu kimoja ambao nimejua kitu kimoja kilichobayana maishani mwangu kuanzia sasa ni kwamba jenigo nale ngomuko ilikuwa kipofu kurende banonkorandi, lakini sasa ninaona. Haleluya, amen. Yani haijalishi omuntu yonga kimukumuruka, haijalishi omuntu yogusuna barimo gusuna munyabibe kende gyonse murana kumuruka egenta kemokero kyako iwe asoboye mabwane naende nyege injena arengomuko. The truth of the matter, I was blind but now I see. Hallelujah. Unarengomuko wanongo karandeke gorand. That is something that you need to go with home. Ekinege ntobwana tekutana kero kyogen na kero kinka yani ngakero Yesu akurusirie asendi bayomusiru asigwa chandegete asikwara iregetanda okona gunchurwa abantu bange nono gokobwatisha bakwakanire kibeso kirinye gitari, lakini Yesu asenga nchuyamasabo oyiguro gusaba kwao okwenire ekera abantu bakona bakora chicheche bana gotenga yo aenda sabarogori yakora
ntogete takona command ya mungana abo takona korenga ali ebintu byango byabantu abo egente kemo kelinga ki ekiyesa agakoreire okwarenga omurwaire bano bakoreki kwawenire iyo kwarenga omuntu bwogosekwa iyo kwarenga omuntu bw'ekikondo okusaba Nyasaye butukana marogo banyugwe abana babo bashaligwa nende bashaligwa bayiche kwa rwenwe ya muna ndi kwaira nigwa anchira isana kwaira na mpaka inka lakini bana Yesu yokuna gusaba lituka asilinde amatemu asoka kwanyoro mwana wakoreki ohetire mambi ni kwa matemu Yesu wantambukiriye abantu nabana batangu umwana ujuka ibira amatemu kunyara alinki abana bugwachuka muhorera amatemu abana bugwachuka koraga entogete. Don't mind about what people say now. Ekiba kuna gukwana ngeli kengencho kelikuwa kuna gusaba Yesu akorireki akorire omanene gusaba nalo gusaba omwana nabo mumwe nende bona akorireki obwire muntu oli agateba namunago tanga Yesu oyo no munyabibe ekinkiri goswa samatane ekego swa samatane ngirinaki igona arengo muko bona akoreki. Hallelujah. That is very important. Don't forget what God has done unto you. Don't forget. Don't forget. Bana siasa mura kibonara nyambege nara nabera nyale mwarwaniri sana mwarwaniri asegetie ke myake mengi mwishimiwa kibononye gudadi yake mengi. You don't look at the past. You don't think of what people talk about you. Nganara chitena ra koraki ayeka yesa ukwali eliwe waswaira aliase watagete ta kuna kuwe bintu abantu bakona ukwana kurunyuma nyambeka iba okiboga iba ayenge ntaka nanga kilikuwa atagete wakoreki wakanyori. Unashukuru Mungu for what he has done to you. Muntu urengo muko gakoteba igona arengo muko mwarukire Yesu nomo omunyabibe lakini ekinkeri goswa wono nakoreki nauri what a point you ya ekiarango so anda say point ende. Verse 25 omuntu nabamanyite abuno twale. Verse 25 omuntu nabamanyite ng'abafarisayo aba n'abantu batabwatu bw'amatubu ya na Yesu naenda kero kubwata na Yesu yo igokobo mu bisa bw'abafarisayo. He knew it very well naenda bamanyite ng'amutwa igo mu cyane nokoleki noro nabora muberoro nabara mwengera abantu kakaiga kwamagena lakini he stood his ground agatene na burunga karema na kiki agatanga nchina munakomoro ko munyabibe egenteke mona ringe umukora akoreki narori takuna kwobwa ekeroma etingote na inasekene takuna kwobwa muno muchando na bura konyore unakwegosa ekerogote na burunga sekene Yesu ga ukurwanirira. Taito ende 34 abantu bali bakamanya koranga bono mbali konyara komunyegeria omuntu tenanire somo simamoye inga maene Yesu mugwenirie nabona ko muruko munyabibo mugwenirie naende ntirateye bako munchira bono egera rushibirengeri byarya bakaranga omuntu nabaragera abantu abange baswaso mugando Yesu bakamanya kurworo bakamuseria kurwa sekalo. Soma Mwiranelia 34 tole bakamwiranelia aya nigo kwibore twase bibe binene aya nigo kwibore twase bibe binene na intwengo tworokererio na intubonongo tworokererio yani in other words ayo munyabibe intura tworokeri intwe abantu twamanyira amangana y'elichiko abantu abachemu abantu mbale none kanise yebasoyete kale babeiroro n'imyaka menge imbwa yabeta naguncholeria bako gatenye kanisa twa yanzi tikunya gota
abuna abasada twayansa tenya twakorireke kanisa intu twayagachete intu twakoreteke lakini batanagonchoka ima batanagonchoka abafarisayo bakamenya ukwana kabisa bakamenya no munyabibe naende igwa ekenege ntobona takubwata buya abayahudi begene tenga kubwato borwaire bwakerengencho kende gyonse kubwato mu cyando gusino yugo butaka kubwate bukomu bunde bwonse pe abakomu bwakire asenga nchoro munyabibe igobono oyo nera asenga nchare ngumuko bono bamaito ngubuko bwaratetwe asenga nchare ngumunyabibe nagibwa komateberinga aya no munyabibe juhala sina bona inchugo cha gutotebya intwe abantu twibure tubuya asobo takatifu ime abantu twibure tubuya ase dini ime abantu twamanyira amangana ya twatarira ase gari no wanjira naigo amatuka yonzi bona inke cha gutotebya bantu mbale babeire asamaruwa ekaro bakurworo banyure bono batere enough is enough batigire bairanira ase nyumba y'omanene nekero bairanire kwamanya konyora abantu bandi bakona koja bataba no besa bwakoraki bwamwerera n'umukungu wakoraki kama onye n'umusaja n'umukungu wakoraki omugambeire n'umukungu mubekera gantu guso omugambeire ebintu byonse kimbiro wikabikwanwe even in the Bible wikonyo ru position abantu ekera bakikukwana igo bakomatebinga inchugo cyagotosomye ayo no munyabibe inchugo cyagotosomya soma gabu 25 yamagotebainake bakamanya 34 bakamanya kokoranake Yesu akaigwa ngaba Yesu akamanya kuigwa ngaba amoso kirisiko akamorora bamoso kirisiko isiko yomuche mecheri yakire kindu akenyenje bamurutire mune outcast omuntu tagwanorati bamusharire Yesu akaigwa nabatenge musani wekene Yesu omanyire nk'omuntu otenenire asoko ngegerera otenenire boronge bono lakini asenge nchokonyegerera no kwegerera kene kelinga maene gari ngumuko oramukiwe bona bantaba bamuseri bamusokirisiku yomuche ekero bamusokirisiku yomuche Yesu akaigwa nkyakora akamorora akamuboria akagenda akamonyora akamorora akamuboria bamwegenira umwana umwanya abantu bamwegenira umwana umwanya abantu era akainareria ngoyo munene nyale kumwegena ngoyo munene inde nyale kumwegena Yesu akamutebya kwamorori inde nero yo kwa na monere nero isho akabora omuntu oli wegenire akamatiye munnegenire akamusasima even when the message came when the recovery of the eyes was done Yesu tekolera introduction tenda mema enda sako Yesu agakora maya agatigera omuntu oli gospel yuko na gukwana banasiasa baminto tenda mema nenda sako ama yali yako na kukuvuata litukaselinde bakristo baminto korama ya ukwa omuntu anagasatika kwa kama oterete kuwachi kwamwa tagwansa komora ka wetali matenga nanyora ka kioere irikonyora agasatika linje nagoreki nje nache komokonya Yesu tachiti kukwa nabo lakini ama yali yakorete na roho yako na batemerera ko na batanga njitima cy'umuntu uyu inga no munyabibe ayina yayinu mukurakora mukuna goteba egintekemo umucyando ni nabwate nakorete ki nayo nkorera bononde buya haleluya takwendo siro umuntu gusina gafisi kwa mokonya onako madenga numa yetira kiningo yo okonya bano it's immaterial ayegenda na kukosebera mayengo muntu nyasa atumetelira ikalia yegari gachariga nkonya ligakora iga bona mangana mbu yakoreteki mbuyari there's one thing ntaite kusoma inkole igana ina kolire
ase kifunge kyo ya 35 to 38. Ndata kusoma commentary ga kurwa se kitabu ya Desire of Ages page 475. Yote wega. The man cast himself at the Savior's feet in worship. Omuntu olya ekeramu menya Yesu oyo omuramugitti amaiso akeruta inse y'amagoraye akansa kumusasima. Not only had his natural sight been restored, but the eyes of his understanding had been opened. Talilyo kanwa maisaya tokorola o kanarara mukitiwe kurendege ntokendengere yakora tugaiga amaiso yobo manyi naraga koraki narakaramu akaramukigwa amaiso yobo manyi nakiyego garabona ko manya Yesu oyo ekeratenga naye nukwa mwegeni omwana umanya bantu naye rengo mwegene akaramukigwa amaisalia akamanya Yesu oyo. Tegerango korande. Christ had been revealed to his soul. Yesu akorokigwa ase nkoro yaye, and he received him as the sent of God. Akamanya komonyora muno yotomere nango na Nyasaye. Hallelujah. Bana ba Nyasaye wa o Marusia wewe o mosavera vanto Yesu umajadaro akandusia evive vyane baba na Nyasaye Yesu yoyo narobona iga abantu abange bamete kanisa barabubaka gitenga mbali meuko asinale moika kale gotebanga abafarisa bakatenga igubono na intune meuko onye tukumanya ngaye numuko omuntu muko n'omuntu oli otali kwenyala ekeroma yetenga etubwati bibe wataramu farisayo wakonya ngugo cyasore omuko gama etobare ubwaye nonya noyo niko kupatimayo gama etobare ubwaye obore uburi bware ndi kurwa somuko ekeroma yetenga enomunya bibe iwe nala wasima yetenga enomuko ekeroma yetenga enomunya bibe naliyuka kristara cyaso mu mabwawo agokonye lakini ekero kuna gutara wikagitenga enonya arete ayenomu Kristo ayenomu chanu ayatunga muna baliya bande muna bafarisayo nkirateyo Yesu aranyare gukora mukia maiso nekera gukora mukia maisao igwansa korobare ubwao from A to Z kwa rubware gwatarire kurwa sare kwa manya gwansa korosyo bugima bwao. Haleluya. Lakini tunagwekaga nga bado mbuya tole tubwate mbase kanisa tubwate mbase chinka tokoligeri abandi twabachaya twabaranga barabuna bwababe gento kachiko kokolekana watanuro cheka sakana galikanya rebe konya muna bako na tokora igarero igwa ebina byuko na gutarira ukagetinga abao mbuya bare siku moja kutapasuka kwako engakeye mabugu wateke giatekane asenga nchotaramanya onya toreme uko atigatatebyo manene neme uko tore amene omanengu chandinanyo na tabekaniriye nagambira abande igono muko bwelingana omuko bw'ubumanyi bwa Nyasaye omuko bw'ubutara bwa Nyasaye atagitutare ekero kuna bakora ibukuna gutabataba Yesu ekera kuna gwitukuga kwa okulinga ngakinda korendore ngakinda koremenye buya ngakinda koremanye nchirindonge obuna bw'ukorusu bw'ubuko, and then the moment your eyes are opened ekera maisha igoirwe bono rolyo kwamanya gwanza gutara muna igoreka letaki eganeti. Hallelujah. Na ende Yesu manya kugutariro kubolinga lakini no manye tu umwana omwanya abantu. In other words ekera gutakumanya ngaki ekera tagitumanye buyanga kwa ramukiwe
kwanyora ng'obwatirango yogokora yaramaya kwanyora obwatirango kwamanya komotebia omonene n'oroyoyo egere nkoreki mwegene inerangerie kogosumbwa yogotaka gokora yaramaya ekiara already kworoki gubuya wanchi gubuya wansi rikorora bako nintungura mowekanda se utamba samanganaye my father gali kunywa mbako utange miguko ali kunyuko be kai kiranga na nkali getinga bwene elia omanya kurutumunwa ande ga bwata bangi na babere anoyo mama ne rumungino manino utanga nitekogenda bone re kurutumunwa onyamba igweti na akorara rai ali lakini the moment nyasao ya muramugitia maiso akarora agatiga yani gange tamarua munatoka tema kwanga makweli musho bintomo ke awochikusiba kawochikwa na nere kabere aigunga ngakingo karamu bwate muringana ni ekiagara na maitasa koreteki asa ruete na effects ya manganaria erango yogutaka koda gukora maya erango yogutaka na kukurikabe ibintu byasiritie kera rengaria yeko na kobororo kirengaki bana banyasaye tosaba munena turamukia maiso erinde na into tunyale korora na ndo tumanyo umwana yo umwanya bantu erinde atare amonente tumosa sima sekene nasomweka haleluya nabatogotera tuacha asingichie launch chikwaya nabatogotera Abraham nabatogotera muna malaika lakini onye ntura mukigumaiso otura bengo gotera uko neke gutukio katokoleteki tobwate na ande gotera uko ngo gotoire igoro nabatura arandi abantu bate bakiro muntu ngo baminto yorandirie onye ntura mukigumaiso tomara ina kumumanya umwana yo mwaya bantu igoteyo nabatokora yonse pi toroki abande nchira baswe lakini ntokoleki tosiri haleluya agatera kugwena tokobuku yaso moyo nuko ngukorera iga ninde nogotero kuya naki naboliwe no mo voria one yeso naki naboli naki naboliwe naki naboliwe togerie taliaye naki naboliwe nintogerie talio motoria. That is very important. Ogotero kuya no kumanyanga kwa koreki kwa boriwe muno mwana oyo omusawo oyo ogotera kwa rengo kuya nkulia kwanta zikitabu kirigeshinaine ama ekebungo geshinaine ngaki igona rengo mauko bona koreki. Hallelujah. May God bless us all in Jesus' name. Tutende tosabe. Morandi pifon. Morandi pifon. Morandi pifon. Kutukole ano kusaba. Pastor pifon. Tunaomba. Baba Mungu wetu, heshima na utukufu ni zako siku zote. Nakushukuru kwa sababu unahurumia watu wako. Nakushukuru kwa sababu unatembelea maskini. Nakushukuru kwa sababu haja yako kubwa ni wenye dhambi. Na mchana wale umetuambia kwamba iwapo tutakubali tu kwamba sisi ni wenye dhambi na kuungama dhambi zetu, ni mwaminifu utatusamehe. Mungu wetu, nakushukuru kwa kumtumia mnenaji kwamba sisi ni vipofu, tuhitaji kuona.
Tunahitaji kuona na kutambua kwamba hizi ni siku za mwisho na tujiweke tayari kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Yahitaji tufungue macho yetu ya ndani, tujue kwamba tunahitaji umoja, hatutaki utengano, kwa sababu tukiwa pamoja tunakuwa na nguvu. Nataka kukabidhi sherehe hii mikononi mwako, atakapoanza heka za kuingiza mkono mwetu mfukoni, kwamba tubarikiwe kwa njia ya kipekee. Tutatoka hapa tukijua ya kwamba haijalishi jinsi na namna watu wanavyotuona, cha muhimu wewe unatujua, unajua roho zetu. Tutembee kwa ujasiri, tujue kwamba unatembea pamoja na sisi, na tujue kwamba umetubadilisha. Tubariki sisi sote katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Biabona sawa ntegere. Pastor Solomon. Getiro mnyoka sokotero como to sa sense mende chitaika chinke gatukore. Getiro moja. Tamnyoka yataika. Getironchu bango naboriwe na kindararie naboriwe sobamo naboriwe na kindararie asamunyinga yenuri koboriwa nabeiro mana yebori koboriwa asamunyinga yenuri koboriwa nabeiro mana yebori koboriwa ngokase Yesu kobu abuna dakwane obora bubokobak nabo menye naichebori koboriwa asamunyinga yenodi Church.
Moja kwa hotel ya man wamefika kufanya kazi mzuri sana. Actually iko toko swase omorobilio toba tagaiga masayemo abanafusi wetenga nchara ya bali tumaiti gose mwete nchara na ro mwalimu inakoramika sana hotebanga nchara ya bali mwule nchara ono iko mwaru ara mwete muragire ingimokoria ngoria abana enyama abana abaigwete bali enyama bashimiwa nyambe wagisesa na koraga abana abaigwete bali enyama mutari okibo abana abaigwete bali enyama wako uri mwinari mutari okibo anyway abana ngona muri lunch ndio na consult kidogo manya gusembona kama kugenda umwana nale galia obwate taarifa ya habari tumaiti guseni igago sengai gocha alafu tumya gutwara ekwaya elito guchangira rero launch ekwaya eli bwate launch rero eche gocha mumurandia atuchaki na masabo bene alafu tumya guchake launch tumaiti gusenga eli bwate taarifa ya habari mundraro bwate korale ni ya Broadcasting Corporation RBC radio yarenga abana benjara yabalire yana muragire abana baende baragire pastor karibu sana ne kwaya yali abeshuda moje mutugaiga egere mutugurire tuchakari murioka shuda njubosio iya abeshuda kwaya timaite yakimwakora ngaraiga gusire njara yabalire nabo abana twalaga korera launch abana babasabirira ngoli abana ngakumeza changamukitika kera to kwana gento gore chibesa mugwena tomo changamuka chibesa ale bono uchumi ya bere nchinga iga sindio mwatarra ngora kimwata ketabesa wala abagambi chibesa no mubise ngere tora changira abantu bagachiri style ngamne toko bachangira moga chiri ngitoko bachangira ke yambe yagisesa abase yago gache ogache lakini ubwatoke yori kwa wanafunzi subiri tu kidogo au wakimaliza kuimba Oracle Choir mtakuja hapa mkimaliza kutoa contribution yetu kisha tutawaruhusu muweze kwenda for lunch. Kwa hivyo wale ambao mmesimama huko kaeni chini. Asante sana. Mweka na sasa kidogo pastor tuwakoriri sana lakini nyasai ni mwiyo koletire. Ugo tumika sama egere tuchake bene amangana ye lunch. Yes.
tuenga ya Mraibu kwa ya ushuhuda. Mraibu kwa ya ushuhuda. Anatakiwa hapa Matthew Wilson. Mala tesiri chikolonchwa egere na chikusaburu ndo sabu chaka kusaba gaza kwa tisiri chikolonchwa chimbo sabe akira bantu bakolonche gento iko bakola tabakero na ne bakolonche lakini batoro ko utarabugira na onyase ngenjo ndarara na nyesi ticho ana batoro kuna tabeti kuliso nyanto mbere tara ntumira sengenjo kwa kumetara kolonche lakini kolonche ningi kiranga tanane. Yes. Piamano anale kubolia ekiaera kero tokolonche gintu gatole. Naende chi CD chichi yawe inkikira tuatanane ya ushuhuda gali yabe SDA Church volume yawe ye DVD volume 3 ye DVD yani manake volume jine baroso kiri chinyinge lakini chichi bicha enero ya gatatu. Bono daitwire birenge lya sogosaba asege chogo sabira mangana yo borandia are maiga ase CD chiga mangana yo borandia wetira samatera ase CD me erine nyasanje agende are nange asege chogo bol korocha abantu dogate abayo bono to sabe kwenda tole birenge lya sogosaba kusaba tole usabatole bana bali mondigeretie tumiamie tusabe biyama yasawo muya mbiyamana asenge nchimire memenene yakolirwe ne kwaye ya ushuhuda semyake menge yakoliwe borandi obonge siko na nange naende bono kwa basisenirie asogosokia matera bene akuboringa nkikira tuatanane naende ntuma etenga maina nyasa unore moyo kore oro naende tukore amonaye gentonge ogera tuatane kurwa sobwanjane bwao ekiara botambe naye chinguru naye buli naye okobwa gwakero yomo wogentonkeyo kira arusi kukebwa chinguru chetan chinguru chao kira tanne mwanya bantu okorwa sore onye kore amonere Tata Nyasaye twaletire kwa yasinchira abena sokubo kwao ngakora nchendera ko yesira leto bomo leto ko igwanana wa matobuya asebarabo amona wa matobuya n'abantu bande bonsi piense yonsi elinde nchiri wetira samatera yayiga Nyasaye muyenyale ko ikera bana bawe baligania senge nchukwira na kwao Mbia mono Nyasaye muyasomo gando yole meledio mwasomo nene ole meledio chinsa chintamba so ikala nsoko nene asenge nchama ene yoko ganyereranga maene ko ganyatole SDA have launched elinde na into yetwala aschinka cheito aschigali cheito nando onsege na into konya soko ira enchiri ya sabantu bande munenyo niye kubogolia entetere kurwa yachi yaye simekale asitale goja kwama twasoro irenga Nyasaye muya ne radio ito yafuna abacha gusangamo na intwe bagalira manganaya akale gusangu n'abandi abatutana na barabono nandara agendera gusangu n'abandi abantu abacha amone radio yiga umurobelyo yabo twasabire Nyasaye nyareko yosesenyo baseni seni miremo y'amaboko abo seni abantu bakiri asenga nchoko cya kwenekia maene umurobelyo yikiranire mune kwaya ito yanyiguta yacha gusangamo na intwe kwaya ito yagetiro kwaya abana yayichamo na intwe nabagani abange abishimigwa bakiri amo na ikocha ko bamo na intwe abande baramere wika chinga kechi Nyasaye muyango so baranga tukobu yubu bwao bogotoka seringana lyawo okunekera yomo no bwanche ni bwao no guseni kwa bene goto ikerekera yomo twasabira Kristo Yesu motolito. Amen. Thank you. Asante sana. Mjamono pastor. Mjamono pastor se ogosafa kwa abekire kwa bene. Tutarachaka. Tugonta kete mutubwa tukore gotera mutakete kolonchiga.
nitukuri rero ogotera kuri main ase DVD ino mutata kola nchibona iga kera mwa gotera mwa akore muteri ne mukirikiri na mukiritigo. Okay DJ no tagota gotera kubuga yani gotera kuri twachira gari tukuri rero ninki kirangatana ne then from there tumana kwa testa kwa nagochi gotera kukogocha togokora muteri no muteri nigo mbata testa kwa nagochi DJ tima tinga ngi yatskia ninki kirangatana ne obi goga sai Yeah.